Kuäär Abiemnum commissioner dɛ ni kɛnɛ director dɛ kɛ kua̱r diaal a jiɛn ni kɛ ŋa̱ni diaal. Ca lɛl ɛ Guyuk. Ca bath. Ca bath ŋual mɛ nɛy ti ŋuan mi ya wee lar ŋä report diɛn. Nɛy ti ŋuan te ca bi lɛ lar. Kɛ ci mɔ lat dan can bi report ni kɛ. Ni ɣöö ca lɛ nyuɔ̱th kɛ ca nɛn. Mɛ wa na ŋuɔ̱t yɛn ɛ det. Ca nyuɔ̱th ni kɛ nɛ ɛ gaat Mayuam. Ɛ Bul Col Gɛɛ. Ca nyuɔ̱th ni kɛ mi ca wee jakä ŋä report. Ci ben nän til. Ki ca yɛ dee bä jiö ɛ ca nɛy tinɛ. Inɔ cɛr ma la̱r na report diɛn. Ci mɔ report dɛ. Kari Mayuam. Kari Bul Col Gɛɛ. Kari min cia lɛ nyuɔ̱th. Ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö dee na naŋ mi rɛydun. Dee thop cɛ det. Dee wä ŋuɔ̱t. Ɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ. Distur ma tuɔɔk kä kɔn ni ti tuɔɔk kä kɔn ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ɛn täämɛ. Ɛ te jiɛ ɛlɔ̱ŋ. I̱ walɛ ɛn wa wel la cal kɛ kä. Bɛ yɛmä te kɛ mi tuɔɔk. Bi raan wi̱c la käp ɛn nɛ ɣän thuɔ̱ɔ̱k nɛnɛ cɛ kɔc tuɔɔk. Do̱r ma benä. Kiɛ kɛ kɔr run ni mi yɔɔkdan mɛ gɔaa tɛ nɛ ba pa̱r wec ba bi raan ɛ guic bi nyin ka̱ny raar nɛ ɛn nɛ ca kɔc lät nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋuɔ̱t kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ det. Ɛnɛ kä mi ci nuɔ̱ɔ̱r lɛ wee bi luɔi. Bi na diaal wee thukiɛn wee o̱o̱ŋ ɛnɛ. Cɛ mi ci ri̱i̱r raar in ja̱a̱ŋ ni cɔalɛ SSBT BC. Wee wä ri̱i̱r raar. Ca na nä. Ɛ SPLM-IO kɛnɛ Mayom Youth. Cap kɛnɛ cap ti nyieny näŋ kɛn rɔ wa SPLM-IO wa wä yuay ni thi̱n. Ɛ bi kumɛ kulɛ riŋ bikɛ wä luä. Kä ni go̱o̱r kɛ ciɛ ɣöödi go̱o̱r kɛ ni ɣöö ɛ bakɛ kulɛ wä luä ɛ kumɛ dee kulɛ bä näänyɔ. Ni kualɛ wen ɛ tɛkɛ SPLM-IO mɛ ti thi̱n. Kɛ ɛn jɛn ɣöödi ɛ ŋuɛ̈tni ja̱a̱ni kɛnɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ te rom kɛ ko̱r maay. Tɛ wä li̱t mɛ ci ja̱a̱ŋ mɛl juɔ̱c. Ca mɛl juɔ̱c ɛ dubab ɛn cap ja̱a̱ni. Ŋuɛ̈tnikiɛn. Kä wutni nuɔ̱ɔ̱rä waŋkɛ dubab ɛn te dimɛ. Waŋkɛ wä li̱t ɛn te dimɛ. Ca ŋäc ɛn te tɔ̱ kɛn. Ɛn jɛn mi ci ɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä mi ci kulɛ nyieeny ɛ ŋuɛ̈tni ja̱a̱ni. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö ci SPLM-IO ben. Ɛn jɛn guɛy kɛ jɛ wa report, wa report ci SPLM-IO ben thi̱n. Kɛ ɣöö ca ko̱r luäŋ ɛ kɛn. Wa ŋa̱c ni ɣöö ko̱r dee in te ca ŋiɛc. Ca ŋäc ɣöö ɛ ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä. Pek ɣöö tɛm cɛ te mac. Ca jur ɣöö ŋi̱eec kɛ jɛ ɛn dee kɛ ŋu. Ɛn kɛn ɛn dee mi ya ŋi̱eec thil kɛ di, thil kɛ dääk. Ɛn jɛn wa thop ni report. Kä ma ɛn ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ te ti skili rɛy ko̱rɛ bi liw thimɛ kuɛy kɛ nyɔ. Ɛ mec ri di̱t kɛn ŋuɛ̈tni ŋäc kɛ dueecdiɛn. Ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r luaŋ kɛ jɛ lätni kɛn. Rum ni kɛn kɛn ŋuɛ̈tni do̱r in kɔŋ. Ɛn a nɛn kɛn dɔ. Ɛ ci SPLM-IO ben. Ku ca ko̱r ŋuɛ̈tni nuɔ̱ɔ̱rä ca luäŋ. Ciɛ kɔn rɔ ti lat ni jɛ ba kɔn ya. Ɛ ciɛ do̱r mi nyun nyun cɛ rɔɔdɛ jiac cuɔ̱ŋ ɛ bä nuɔ̱ɔ̱r ya kɛ tɛm mi lat ikɛ nuɔ̱ɔ̱r. Do̱r ɛ ca nuɔ̱ɔ̱r la juɛɛr kɛn te di nɛn kɛn nɔnɛ. Wa nuɔ̱ɔ̱r wä juɛɛr. Kä ti mi lat kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ, ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛnɛ jɛ nɔ juɛɛr kɛ ji̱ nɛ. Nyɔw ni lel nɛ. Hä? Ɛn tukdɛ kɛn ɛ gɔaa. Ba nɛn ɛ kɛn nɛ. Ba nɛn ɛ kɛn cia ŋun ɛn min kuan a lɛ yɔ̱ŋ kä kɛ riŋɛ SSBC wa report ɛ kɛn ba kul wä nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä la nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri na report kɛ ni post dɛ kɛn ca post ɛ kɛn ni cɔal SSBC ɛ. Ni post nak kɛ gaat, nak kɛ män gaat tëë ya ŋuɔ̱r rɛy Lɔɔk kä rɛy Fangak rɛy Jikäny. Nɛy diaal ciëën diaal ti da̱k kɛ thɔŋ cakɛ thur kɛn. Wa wä thɔr rɔ̱diɛn. Wa wä thur nyiniɛn na ay radio ni ti kɔn diaal. Cakɛ report kɛn. Kä ɣöö di do̱r mi cual ni luɔr kɛ jɛ ba cuɔr piny kɛn. Ɛnɛ. Ni jɛn wu mëë dan ci na kulɛ ruac ci kul wee wuni. Ɛn ti jiäk kɛ kua̱r buli ti ŋuan diaal ti ti kɛɛl ɛ kumɛ. Capkiɛn tɛkɛ cap ca nhɔk ni la̱r kɛ kumɛ mɛ. Inɔ na la kuɛth kɛ la kuɛn kɛ ni ram in buɔth kɛ mi ci nɛy tin buɔth kɛ mi ci lɛl. Mi ca nyuɔn la̱r kɛn ɛ na diaal ba yuk bap kɛ ta̱k. Kä cɛ lun ɣöö kɛn kɛ na diaal. Mi cia la̱r mi gɔaa. Ca nuɔ̱ɔ̱ri dee ŋuɔ̱t riet det. Ɛ wut ɛ nɛy ti ca na dee ya. Dee na bi ya ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Dee guiy nɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱ ca go̱o̱r wä na thi̱n, ŋuci na wä thi̱n ɔ. Ɛn gua̱a̱ ca go̱o̱r dee na wä thi̱n, ŋuci na wä thi̱n ɔ. Cu ja muɔ̱ɔ̱nydan buɔr. Ni ta ben ba ɛn ti tuɔɔk ti di jɛ te, ɛ ca li jiɛ, ciɛ ca li gɔw. Ɛ ca li jiɛ te bia liŋ, kɛ kɔr run in kul nyɔ wee luɔ̱c thi̱n nyɔ. Mi wi̱i̱ ɣɔw ku gaŋ wan wee luɔ̱c thi̱n, man wee jiɛ te jiɛ dɔ̱ŋ. Ɛn jɛ ɛn go̱o̱r nɔ canɛ kɛ dem, canɛ kɛ go̱o̱r wä den kɛ par ruëëc. Ku päl mi ya kɔc lär kɔn ruëëc, ɛn jɛ ɛn kuɛy nɛ ŋɔa. Päl mi kui̱, mi päli mi ca kɔc lär ji̱ ruëëc, ɛn jɛ ɛn kui̱ ŋɔa. Lakin mi la tɛm, mi la tim yɛ ji̱, bi ŋa̱c. Ci tɛr ci bi par ruëëc. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔnɛ. Cu ja päldan yaak. Nɛy tɔ̱ ci wuk kidiɛn yɛ thuɔ̱k. Mä ji̱ ram mi ŋur kɛɛl kɛ täämɛ. Ŋäcni jɛ wuk kidun cɛ thuɔ̱k. Min ci mɔ kac. Min ci mɔ kac. Jɛ mɔn yɛ ku da̱k ni nhial ɔ. Ka cac ni rɔ̱diɛn kɛnɛ rɔ. Ɛn jɛn da̱kdɛ nɔ. Thilɛ ruli nyɔ. Ɛn jɛn da̱kdɛ. Mä ji̱ ram mä te lueth lueth mä go̱o̱r bi co̱o̱rɛ nam mɔni. Nam co̱o̱rɛ wanɛ kui̱cɛ ɛ riŋni. Liŋ ɛŋä. Ɛn jɛn da̱kdɛ ni jɛ tuunɛ nhial ni kɛn rɔ. Ca bi nyɔ ruli nyɔ. Ca bi nyɔ ruli nyɔ. Ca na ŋɔŋ ɛ kumɛ, ɛ kumɛ, ciɛ kumɛ. Cɛ da̱k yɛ thuɔ̱k. Liŋɛ nä ŋɔa. Mä ci nɛn. Liŋɛ nä ŋɔa. Moc rɔ kui̱ ɛ jɔɔc a lɛy, ɛ jɔɔc. Pɛy mam mi wee mamɛ ji̱ bi wee, hä? Kä cɛ teti. Kä ni ŋa̱c ni ɣöö, bi wee ŋa̱c ni ɣöö, kiɛ dhɔaŋ ni ɣöö. Pɛy ŋa̱ kä dhɔaŋ ni ɣöö dumɔ. Wun cɛ nɔ. Cu ja ba nuɔr ba ya. Cu ja bi nuɔr pal ya.